Solly Makamo, Bodi Jiwane, Dileti Ichiniase. Kari Musa Peter Magolongo na Gezani Bila. Sweswiwani ka siku ra namuntlha ni rhandza ku lava ku ya mahlweni na la ni nga gina kona laya ka Bodireti na Peter Magolongo loko va ta hambana. Bodireti na Peter Magolongo va ve va hambana, un'wana na un'wana a ya ti chayela music wa yena. So Bodireti va continue na music wa vona, na mina ni ya sungula a hansi volume 1 ya mehe. Volume 1 ya mehe a ku ri i Xapa Matsongo. Album liya na yona a yi humesile, a yi ri kahle, vanhu va yi rhandza, mara hi ku a ni na sponsor, ni nga vi na ku kota ku heleketa ti-CD amakule, a swi nga ri oloveli swo fana na sweswo. A swi tika swinene, se a ku ri ku phusha tshava kahle kahle. Hi phushini, hi famba, hi cina ni le ka switokofela swa ahinweni. So ivi van'wana na van'wana a va ri va kona lava a va kota ku va hi phusha hi ku vona ku hi na talenta. Se va ni phushini, va ni sponsora, van'wani va ni xavela swikhipha, va swi printa. Ku na Mhani Thembi lavo xavisa a Giyani, lava ti-restaurant ta Thembi Fast Food, va swi kotini ku hi sponsora na hi swikhipha. Va kona vo Mafemani ka Mageva, Mafemani Likhwa leya laha ka Mageva, laha va swi kotini ku sponsora hi swikhipha. So va tele vanhu lava va nga ni pfuna evuton'wini. Vo fana kulukumba van'wana va ri i Richard Mbambo wa le Mozambique, na yena a vo ringesile ku la ta phusha phusha. Va tele va nga zama, hikuva ku a ni nge va hlayi hinkwavo, hi ku ya hi ku sweswiwani ta tsundzuka un'wana, tsundzuka un'wana, tsundzuka un'wana, mara a va swi lavini vo tala ku va ni phusha, va ni phusha, va zamini hi lava nga zama ha kona. Mara hi ku music sweswiwani wu le ku dyiweni hi swindodzi, wu hehliwe ngopfu music. Hi phusha-phushini ni ku volume 1 yaleyo ya Xapa Matsogo ya mehe. Album liya ya Xapa Matsogo ya volume 1, ni yini ya endla ka DJ Dix a ka Mabalana. So ku hambana loko a ku ri kona ka mehe na Botireti loko ni humesa album liya, a ku ri timhaka ta yena ta promotion. Loko ni famba ti-promotion, ntshikelelo lowu a ni wu kuma a va ku Botireti u kwihi? I a album leyi ni yi bini ya wena na Botireti hi yo yi lavaka ku huma na? Ivi swi kumeka ku nkarhi walowo munhu a ni a ta ha jamelanini, se a ni vhe ni va byela ku hayi, leyi i album ya mehe, i poto ra mina lerintshwa, hi ku n'wana loko a kurile u huma xitandi, se un'wana na un'wana u hume xitandi, u ti endlela swa vusiwana bya yena. Kona a ku ri a swi ri kahle, hi mhaka ku se a ni ri owner nyana. Loko ni charge ya ku cineni, xikombiso leswi kombaka, loko ni charge R2, a ni Botireti a ta teka R1, na mina ni teka R1. Se leswi kombaka ku R2 liya ya mehe ni ri nexe, a na ha zi ni share na un'wana. Hi loko ku olova loko a ku ri na kokwalani, mara van'wani still va ha need-a combination ya Botireti na Peter Magolongondo. Ni tini ni endlela na DVD hinkwaswo yi va right, and then ivi ni tani humesa volume 2 ya mehe. Se a ni nga jahi, a ni endla leswo lembe leri loko ni humesa, lembe leri taku ni nga swi kota ku ni jumpa, a yi wa ni nga khomelwangisa mboko. Ende music a wu fanele u humesa mali leyi a wu fanele u xavela vana xilo, ivi u phusha CD ku ya mahlweni, ende la ka CD u nga swi tiviki ku u ta vuyeriwa kumbe u nge vuyeriwi na. A ko va ku fana na ku njovela tihlampfi, wa fika u hoxa xinjovo ndzeni ka mati, u tshamelela ku tihlampfi ti nga dyeli. So hi leswi swi nga xiswona ka music. Ivi ni humesini volume 3, volume 4, ivi ni ta ti ku volume 5 leyi ni nga ka yona sweswi. So hi leswi vutomi bya mehe ka music byi a byi fambisa xiswona. So hi ve loko ni tlhelela nyana ndzhaku, mina na Botireti hi ve hi vuyelelana. I tihomu ti gomolana a tshangeni ti tlhe ti huma ti ya dya swin'we byasi. Se hi ve hi tlhe hi vuyelelana ivi hi endla volume 5 ya Boti Red na Magolongondo ya ma Wrong Turn. So leswi kombaka ku mina na Boti Red kusukela kwalaya hi vhete hi nga havi ximanga na kondlo. Se na sweswi hi ngo pfumala sponsora siku rin'wana na rin'wana hi ngo ho no suka album. So hi leswi vanhu vo tala va swi nidaku ku hayi man, combination leyi ya n'wina vambirhi ha yi lava. So swi nga endleka mi twa tiko ri tlhe ri ninginika futhi hi leswi hi lava ku vuyisa xiswona, hi ku swilo already se swi draftiwini, swilo swi tshamisekile, swi le matafuleni, swi yo yimela vadyi. Magolongondo thyaka hino hosi matsakisa wepali wo twa hayi ku.